yaman nga aramigan niyo kanunuman akabsat ko daytakit aramigan niyo when aramigan niyo kanya idi nabi sinanak didak manla pinakan idi mawawak ti danom didak manla pinainom Idi kangkang neta didak manla yaman nga aramigan niyo kanunuman nakabsat ko daytakit aramigan niyo when aramigan niyo kanya idi nagsaksakitak ti sakit ko inagasan lak idi gangan na etak iti danag ko kinibinak anyaman nga aramigan niyo kanunuman akabsat ko daytakit aramigan niyo when aramigan niyo kanya anyaman nga aramigan niyo kanunuman akabsat ko daytakit